Mathai thainagi warini. Matam amada kiyamba kauba ningthau amaga khuman naha panganba kauba ningthau amaga yumlonaba laipak oina maningtamna palami. Kiyamba ningthauna maitai ningthauni aduga khuman naha panganbana khuman laipaki ningthauni. Maitai ningthau kiyamba yamna matik mathauna laiba khongmi lanmi manai masen matik chana laiba yamna ina kaira khunba ningthau amani. Aduga khuman naha panganbadi matik mathauna laite. Khongmi lanmi matik chana laizadaba khuman laibaki praja singa yamna nungsi chanana icham chamna hingjariba lairaba ningthau amani. Khuman naha panganbagi khongmi lanmi matik chana laizadaba amadi maral mathum sanalikon marang kaina laizadaba sina maram oiraga yumlonaba maitai laibaki ningthau maitai ningthau kiyambana yamna usitpiramde. Khuman ningthaugi asonba kaya asi yenglaga kiyamba ningthauna khuman naha panganbabu maithiba pirake khuman laibak asi magi makhada thamlage haina khalaklami. Pangal thauna yaujadaba khongmi lanmi matik chajadaba panganbabu phongna lansingnaduna khuman ningthau panganbagi achengba tanja yenglaga pambom pangaltana khuman naha panganbabu makha thaba ningthau ama oina thamlage haina maitai ningthau kiyambadu khuman naha panganbagi asoiba achengba tanja yengduna laikre. Nongmagi numit amada maitai ningthau kiyambadu maitai sana konungi amaiba phampuriba ipu amaiba pibabu kauraklame. Kiyambana ipu amai piba nasuna kaujabase tarabadi nasugi mangda leplaro nasuna ipubu khulam toina kaujari ipu amai piba. Asomna kiyamba maharajna amai pibabu sana konungdagi mamai awang onduna kauraklame. Ipu amai piba miyoi layoi tauba ahalni sana laipak asigi haukraba thodok wathok amadi lakadaba hiram pumba loina khangba ngamba amaiba pibani. Iningthau sana khonjel tabaga phonglaungna hekta phaurai. Maitai salaigi sana paphal yekpa singasanda khorum momon tauduna nganthoiriba matik magun wangthoiba maitai ningthau kiyambagi mangda murti amagum chap leplare ipu amai pibado. Aibu loiba lainingthau nanaibu loiba laimabu mapu napu amai piba aigi thawaigi mani oijaba. Lamlen maitai laipak asida natik nangal naina sana wayel taubiba nagunna nongalamdaigi sajik thabagumba pangal thaunana yenglabasu pamba kairel taragi pangalbu ngamjaido maithong thaja mabu yenglabasu purnima thajagi thaja thanilbu ngamjaido paima lausing yenglabasu pairakki lausing leiba isunido matik magunna tala pamel wangthoibagum maitai sana paphal thakta mangal naina sana phambal langbiriba isu ningthau mitai athauba nanai napu amai pibabu khulam toina kaubiba kari thaukibu kaubano. Nanai napu amai piba sana mangda ikok nona lepchare sana pukningna phongtokningba yawado chingoina birodo. Lainingthau yawa mabu chindamlaba matung ipu amai pibadu kuru khudak kunduna mangak leida nonduna laipak ningthaubu khurumjai. Kiyambadu ipu amai pibada khorum momon tauna yenglaga yawa mabu chingoirae. Thagat mankreda ipu amai piba lengkhat piraklo ipu gi phampham langda phambiro nasuna khangningba yawa khara chindamjake. Phagani do lainingthau nanai napu ipham langda lengsinjarage chingoi biro do lainingthau. Ipu ngasi kauba nong-sida isu ipu moirang lamdam pangge khanjaido. Ipu ibungo moirang ningthauga laipaki oiba aruba wafam khara thanajage khanjaido. Ipa ibungo moirang ningthauna yabiragadi nasuna pangthoke khaliba ithaudangse mai pakbo oigadawribra maithibabu oigadawribra haibado tungmang ningthina uba ngamba ipuno wayel bichar chathabiyudo. Kiyambagi wahaidu tabada ipu amai pibado maitai ningthauna pangthoke khaliba thabak asi karino haina mamitu chene oisilaga ngaihak wakhal tawraga yengi aduga
ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯛ ꯐꯛ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯤꯜꯂꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯃꯃꯥꯏꯅ ꯆꯨꯝꯂꯛꯂꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩꯅ ꯍꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯃꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯏꯁꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯜꯍꯧꯅꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯄꯥꯏꯃ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯇꯤꯂꯥꯡ ꯈꯣꯏꯖꯤꯟꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅꯄꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯧ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯊꯦꯠꯆꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯐꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯦꯡꯊꯕꯤꯔꯛꯂꯣ, ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯐꯝ ꯇꯝꯂꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯍꯩꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ, ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ, ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯂꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥ, ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯁꯨꯗꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯨ ꯏꯅꯥꯏ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯅꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯂꯁꯤ ꯏꯄꯨ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯏꯄꯨ, ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯅꯅꯥꯏꯅꯄꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎ, ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯪꯂꯥꯃꯦꯟꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯥ, ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯅꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯥꯕ ꯁꯥꯄꯣꯠ ꯂꯥꯟꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ꯫ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯣ, ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯩ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯩ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯒ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯦꯀꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯆꯪꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯐꯕ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯀꯦꯀꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯌꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯃꯇꯪ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕ ꯀꯦꯀꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯝꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯐꯕ ꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯣꯡꯂꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯃꯇꯪ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯌꯦ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨ꯫ ꯏꯌꯥ, ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ, ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯈꯣꯡꯗꯧ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯟꯕ? ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕꯒꯦ? ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯍꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯎ, ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯦꯅꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ꯫ ꯇꯞꯊꯕꯤꯒꯅꯤꯗꯣ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯍꯥ, ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯈꯪꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯊꯤꯜꯂꯦꯍꯦ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯥ ꯁꯥꯐꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ
Laikoi mapu aigi inakta thaugalon amaga loinana pusinbirauhe idairen. Thongakpa lanmi aduna phagani mapu ibungo nanai ai maitai ningthau sakhababu kausinjarurage. Thongakpa lanmido yamna thuna thokhi. Maitai ningthau sakhabado mapu moirang ningthaugi sana konungda mapu manai changlakpa adu ubada moirang ningthaudi haraubana loikre. Pambom wangna thangkatuna maitai ningthaubu pai makhoijangna kauraklame. Pari icha ningthem law ipagi nakta ipa konge law. Kiyambado moirang ningthaugi manakta changsilaklaga khuu leitana khurumi. Moirang ningthauna kiyamba ningthaubu haugatpiraga chetna konbi aduga phamlamlangda phamhalli. Moirang ningthauna amaiba pibada onsilaga amuk hairei. Ipu amai pibasu khonglingbiragli. Moirang ningthau athauba nanai napusu sana thauganjaraglida. Moirang ningthauna ipu kege moirangda khongdoirakpadi awa huijong langlomgani. Phamlamlangda lengshinbi. Ipu wanglen mikup kharadangdi pothabikho. Humang handokbiyudo ipu. Nanai singna ipugi sewa changhanjage. Phagani dolai ningthau. Nanai napu ngaihakti awa pothajage. Asumna amaiba pibado moirang ningthaugi angamba manai singna kanghai chamor haiduna awa pothahali. Ahalgi matam oishalaklaba amaiba pibado moirang angamba singgi sewada pukning penjarame. Ngaihak pothage hairamlaga ipu amai pibado tumthakre. Moirang ningthauna maitai ningthau kiyambabu nungsina yenglaga hairei. Pari athoiba maitai ningthau saphaba. Ichana ngasi kege moirang leipakta khongdoiraktuna napa aigi khongul lirakpadi. Icha kari thaubu leibagino. Ichabu karamba matik leiba leipakna lakja khudum chanba yaubage. Napa ningthau aingonda pai makhaina paudom mudu idairen. Kiyamba marulukna hairei. Ipai bungo ngasi kauba nongasoi nanai nachana kege moirang leipakta khongdoirakpadi. Ipa ibungoga sabau lanbagi wari sanajage. Langi lalong tamjage haiduna panthauna kaifamda khongdoirakpanido ipa ibungo. Kari haiba idairen. Langi lalong tanasi haiba. Hayu karamba matik mathauna leiba leipakna pari icha saphabada lansingnarakpa yaubage. Ipada yawa phigai senguhe. Ipa ibungo kabo tampaki kabo ningthau lanboina maitai ningthau aibu ipong phongna lan singnarakle. Kari haiba ningthem kari matikna maitai ichada kabo ningthau no phongna lan singnabano. Ipa ibungo ipa ipu haktaktagi kabo leipakna maitai leipakta loipot karakpase liklam kaidana chatnaduna laklabani. Adubu maitai ipa ipu singna chatnaramba chatna pathap liklam thugaiduna kabo ningthauna maitai leipakta loipot karaktaba chahi ahum pharakledo. Ipa ibungo kabo ningthau lanboi matam amagi lanboi do oidre. Mangak yamna haigatle. Ipa ibungo chahi ahum loipot karaktaba ase kabo ningthau lanboina maitai leipak asibu phongna lan singnare haiba asida thoina laloidra khanjaidona chana. Kiyambagi wado tabada mapu moirang ningthaudo asau pareina phamlambadagi fuklauna hogatlaga chaplepi. Sauba henman kibana mamit anidusu korimuk ngangle. Ngakta yetliba khamen chatpa lengyandu makhutna nakanamada phat haigatli. Aduga makoidusu pheng pheng chongle. Yamna sauna kabo ningthau lanboibu chaiba haurakle. Achacha minai macha lanboi awa leibaktagi lanjelakpa minai macha nangumbana maitai leibaki param chat puram chatpu khongnet nage hotnabadi khangani do sarison. Mapu moirang ningthau aigi laioiraba khutsu thanglen asina nangak tukaklaga maitai leima imagi lukha thage da he khangani do sarison. Idairen saphaba takbiyudo ipa ningthau. Pari saphaba kabo ningthau minai macha lanboina chahi kumja ahum maitai leibakta loipot kaba leplaga ngasida napa aigi ifamda yawa chingoibade. Moirang ningthau aibu kari pendaba leibigira. Ngasida yawa chingoibade kharak khajik thengthabra haina khallido ipana.
Ipa ibungo, Maitei ningthau pari safaba kiyambadi lan pamdedo. Param chat puram chattagi Maitei lepak asida lanjelakba miyoiba khunaibu ipa ipu singna changjafam pibiduna nungsi chanana leminnarakpana nanai napari safaba kiyambanasu param puram kaida ima lepak asida punna khunda minaduna leite minaraba phuruk macha macha singbu nungsi chanana leiminnaba pamjaido. Ipa ibungo maram si leibana kabo tampakta Maitei lanmi athauba sing thaduna kabo ningthauna loipot karaktabagi maram hanghanjarure. Adubo ipa ibungo kabo ningthau lanboina kumsi chahi asidi kabo tampak awa huijong langle layong khangdaba laina laichat kaya santoklaktuna kabo tampaki praja sing asi ana nangle kumgi nongju likna tabana lepak ikang thoktuna kabo tampaki khari labuk singsu lau panba yakidabana kumsi chahi asidi kabogi praja ayamba chara sitle. Maram masi leibana kumsi chahi sidi loipot karaklaroi olakpa chahida kabo miyam singdagi sana lupa cheng hawai ahenba paisa khomkatlaga loipot kajarake haina Maitei lanmi singda kabo ningthauna haijarakpadagi kabo praja awaba tare hairaklabanina ningthau lanboigi awa adu napari na janasu hoyaraga lakpanido ipa ibung adubo olakpa mamangi chahidasu loipot karakhidre kabo tampaka ka hena awa ana nangla male khanduna laina laichat ka hena santoklaktuna praja sing tuina misi mina thoklamlani khanduna napari na chana mamang chahidasu adum mayenglaga lakpanido ipa ningthau. Pari ningthem makhadi makha tara udo ningthem. Ipa ibungo lanboi ningthauna kumsi chahisu loipot karaktre kabo na Maitei lepakta loipot karakpagi matam loidam thabum ahum hentorakle kumsi chahi asisu loipot karaktrabanina kari maram leibagino kabo tampak adu ka hena awa mayok narabra ihang pahung lukjo haiduna inai sing thajarure adubu kabo ningthauna inai singda wahai khonpham ahenba sijinaraktuna Maitei lepakpu phongna temsingnarakledo ipa ibungo kari haiba idairen kabo ningthaugi karamba ka henba wahai wata sijinaduna ima lebak iram nambu temsingnarakliba chingoyu he ningthem. Kiyamba Maharajna kabo ningthauna Maitei lebakpu temsingnarakpa manba wahai singdo lekoi mapuda hangacharae. Ipa ibungo kabo ningthauna Maitei lebakta temsingnarakpadi asinido chahi lisang sitna kabogi ipa ipu singna Maitei lebakta loipot karakpa kumja kumsing yamlakle Maitei lebakta mikha ponna lelakpa kumja masing yamlakle ngasidi kabo tampak kanagisu makha pondaba ningtamba leipak ama oire aduna kabo na makha tana Maitei lebakta loipot taraklaroi matam amada kabo leipak mikha polamlabasu haujikti kabo lebak asi kanagisu mikha pondre mikha pondraba leipak amana loipot kapam thoktre haire haina inai singna hangachara ipa ningthau kabo ningthau lanboina ima lebakpu ipong phong lange bardon tharakle masi haibasimadi ipong phonglaba wafamni ipa ibungo moirang ningthau de sawbana mana paiba yadre kari haiba kabo ningthau na loipot karaklaroi haiba iya Maitei lebakpu singnaba mithibong mitamban minai macha lanboy awa lepaktagi lanjelakpada minungsi yenglaga changjapam piruba kai macha chawnanaba yoklaga chawraklagana mapudo onsillaga chikke khanba kabo ningthau hui nangumbanasu Maitei lepak ngakliba pari ichabu temsingnabadi khanganido sarison kabo ningthaugi lurel kaklaga layoi khraba ipa ipugi lukha thaba ngamdraba mapu moirang ningthau aihakse ipa romdagi puron taret ipu romdagi puron taret puron taramari norok taba oirasano karigumba ngamdaba thoklaba ima leibakkidamak yaibi thawai kathokkedahe achacha minai macha lanboy yumdang bana kaidanba khangba kanba saraga phamen munge hotnaba phamba chalaga hippa chani khanjaba su sai khangani dana sarison ipa ipuna sinabiramba
ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯀꯛꯂꯒ ꯂꯨꯈꯥ ꯊꯥꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ? ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯕꯣ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯏꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯧ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨ꯫ ꯀꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯟꯁꯤꯡꯅ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯈꯣꯝꯂꯦ, ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯌꯥꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯖꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦꯗꯣ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯀꯕꯣ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥ, ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯣ꯫ ꯏꯄꯨ ꯏꯅꯥꯏ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯏꯄꯨ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯄꯣꯔꯝ ꯄꯣꯃꯤꯠ ꯌꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯡꯗꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟꯕꯨ ꯅꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯦ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯄꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯄꯨꯗ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯕꯤꯔꯣꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯕꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯀꯥꯕ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯏꯄꯨ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯂꯥꯟꯕꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯤ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯖꯪꯂꯒ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯄꯨ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯌꯥꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯄꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯀꯕꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗꯤ ꯌꯥꯠꯄ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗ ꯕꯔꯃꯤꯁꯁꯤꯡꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯆꯪꯊꯣꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯂꯣꯜ ꯏꯇꯤꯛ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯊꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯤꯡꯖꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯖꯥꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯖꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯄꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯕꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯉꯥꯌꯣꯛ ꯆꯐꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗꯣ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯃꯄꯨ꯫ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯖꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯕꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ? ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯌꯋꯥꯗꯤ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯋꯥꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯤꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯕꯣꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯄꯥꯔꯤ,
Moiranggi angamba phamnaibasing ngasima kabo tampakta thaduna kabogi lanmit tumit aron athup pumnamak khangtoknaba ipana sem sarani ngamkhai ngagliba maitai lanmi singa aron ba wari saduna langi poram pomit yat pahaurasi phagani ipa ibungo poram pomit tuda yatpi kabo ningthau lanboi amadi Burmese lanmi singbu khudum chanbana nacha saphabagi ithaudang ipa ibungo Kari awano maitai athauba irai pak izati kannanaba lanjangda maitai athauba ithantana ikaidaba lanboiga mayuknagi khanbadi maitai ningthau paima bibuk thenmali moirang ningthaugi mamomloi amatta pokjabi Leishna Rajkumarina maitai leipak imabu temsingnarakpa thauna leiba pumnamaka mayuknaragi khanduna langi sem saba loire haibase maitai athaubana khanthabiramba thoklabadi Moirang ningthaugi mamomloi amatta pokjabi Leishna Rajkumarina Sirujut Maharajpu pai makhaina penjaramgadabani adubu kege moirang leipak asida Leishna Rajkumarigi mafam amata leitrabra khallubada ningol oibi aigi pai mapibuk ase warau jaido Moirang ningthaugi mamomloi amatta pokjabi Leishna Rajkumarina singasanadugi nakaloirap leplaga pendaba yawa khara chingoirakpa aduda Maitai ningthau kiyambadi Leishna Rajkumari urubada matin tare mamit aniduna Leishna Rajkumari bu chagadaba makhai yenglaga leikre Moirang ningthauna amatta pokjabi mamombu yenglaga hairai Ipagi langlen kari yawano ichana maitai pari saphabada hangatcharibaduba Ipagi langlen kege moirang leipak asida imom langlen ichadi Ipagi yetki pambom oiribaniko kege moirang leipak asida ichagi natik nathong thoine hena khangnaraba ngaktani karigi pai makhaina warobana mapu moirang ningthau aina kege moirang leipakta ining tamna panjabade ningthau aigi yetki pambom oiribi imom langlen ichagi natik nangalna panjabani do ipagi langlen pai makhaina waro phade maitai ningthau icha ningthemna Nangbu chenglau sak khangdabana imom langnenbu akau parai chanbanido imom Bapa ibungo moirang ningthaugi yawadu tabada Leishna Rajkumari do tumin khangli Maitai ningthau saphaba iningthau saphabana moirang ningthau mamomloi amatta pokjabi Leishna bu ngasi phauba chenglau sak khangbiramdraba adubu majai be ma Leishna di Maitai saphaba mahakbu pai ma khoijangna Tinlang khoidana thamoigi tabo nung asida nungsi kisi parai chetna kisakiba langon langdai yamlagle kumja kumsing thingamdre asuk wana ngaijarak aduga ngasi kawba numit asida ithanglen manja pamuba mana mating thokna samu hakjang phan wangna phana murti kum imangda leplarabasu ithanglen maitai ningthemnadi Leishna bu chenglo sak khangbiramte Tolida moirang ningthau mamomloi Leishna Rajkumari mapo toli ibudo moirangi maja ibema Leishna Rajkumari gi asuk thonba mapo iningthau saphaba ningthemu nasugi thamoi nungda lajarak aremba tarabra ibudo maitai ningthau kiyama maphamda atopa isung imanabi kanaga nungsi parai chetnaki maitai leima phambal langhangani haiduna Sari wasak na krabra. Asumna majai be Leishna do pai mapibuk warauna ibudaw magi maphamda hangatcharai. Majai be Leishna na yamna warauna nungshut nungjana leplaga leibadu ubada Leishna gi pibuk nunggi wa khanglaba ipu amai pibado maithong madi makalam khoirum momon tawduna hairai. Majai be matik chai moirang ningthogi amatta pokpi mamomni haibada matik chai kege moirang leipaki maja ibema Leishna Rajkumari gi matik mathauna nanai napuna pai makhaina penjaido adumdi oiraga isuna pai manung hiknabadi kari thauginina ipo maja ibema karigi nungsuk nungjanabano maitai kangla menda ngang thoiriba isu ningthau pakhang mathot karakpada ngaijari atopa nuja kayaga nungsi chilok na kiba leite do taloi tungin tamdri do
ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯍꯥꯡꯂꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯍꯥꯞꯅꯅꯕ ꯁꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯏꯃ ꯈꯣꯏꯖꯪꯅ ꯇꯤꯂꯥꯡ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯂꯩꯃ ꯐꯝꯊꯣꯜꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯄꯨ ꯂꯩꯖꯩꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ